daoine eolaí, like is iadsan na daoine atá i gceannas ar an aimsir basically agus bhí siadsan like tá orange weather warning ag teacht inniu, tá sé chun teacht agus beidh sé millteach don deireadh seachtaine agus mise just ag going ah really though? An mbeidh sé really ag cur báistí though? Mise ag caitheamh brístí gairid i rith fucking weather warning ar fad. Like níor really d'obair seo amach tú ach b'fhéidir beidh sé mícheart ag am éigin. Honestly aréir bhí mé ag cuartú like gigs le dul chuig agus bhí sé go hiomlán bunaithe ar cén foscadh a bhí ar fáil. Bhí mé like oh tá mé ag iarraidh an banna seo a fheiceáil but tá sé taobh amuigh agus tá mé ag iarraidh bheith tirim an t-am ar fad. Sorry tá like home renovation ag dul ar aghaidh sa chúlra anseo ná bí ná bí ag glacadh aird ar bith ar sin. Ach bhí mé go go huile is go hiomlán bhí mé just like rave in the woods, deadly! Sa woods though céard faoi rave sa chistin nó rave sa cith nó rave i phobal nach bhfuil flooding. Bheadh sin really really deas. Bhí sé actually chomh chomh náireach. Bhí mé amuigh aréir agus chuaigh muid go dtí Salty Dog stage, that's the Salty Dog tá like amuigh ansin. Hup na Salty Dogs. Ach bhí mé ag caitheamh poncho mar is ceart agus bhí ceart dom bheith iontach iontach maith. Yes, hup the poncho. Poncho gang rise up! Ach bhí you know bhí muid tirim so bhí muid faoi foscadh so ghlac mé an poncho asam agus chuaigh achan duine cosúil woo mar gheall ar my you know my stunning bod agus thosaigh mise like ghlac mise an poncho agus thosaigh mé ag gabháil like yeah ag déanamh go hiomlán dearmad go raibh sé fliuch báite. Strainséirí fucking achan áit I was like ah! Rinne muid an méid sin iarracht gan a bheith báite and then tagann an fucking culchie seo isteach le poncho. Here I'm not wet anymore. Jeez! Seo deadly! But just mhill mé an oíche do like achan uile duine seachas mé féin. Bhí chuala mé rudaí a bhí like like that's good to do you know to do perform like EP like is rud ollmhór é but it's kind of like nah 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 but chuala mise sa sa Collchill or cibé or Colchill or or Colceathair or cibé ainm atá air a, a, a place you shouldn't fuck um, bhí bhí drag queen ann agus d'úsáid sí mo ghlór and I was like Lads, I have made it. Tá mé go háirithe. Nuair atá tú istigh le cultúr drag, sin é, like, ní féidir leat aon rud eile a dhéanamh, like, tá, because iadsan are like the cutting edge de achan uile rud. Anois caithfidh mise mo, mo like, ainm drag féin a tarraingt suas anois leis, like, beidh like Mo Coinníollach or, uh, or, or Tina G, nó rudaí mar sin. Níl a fhios agam, tá mé ag smaoineamh, tá mé ag smaoitiú air, tá mé ag smaoitiú air agus tiocfaidh mé ar ais libh agus beidh an smideadh dochreidte, beidh sé deadly. Fuair mé mo chéad tattoo ansin. Agus is frása Gaelach é cos is bitch bunúsach mé. Ach bhí eagla orm go raibh mé ag dul a bheith ar an bhfuil fhios agaibh Gaeilge Amháin, an bhfuil fhios agaibh an suíomh sin leathanach Facebook sin Gaeilge Amháin. Do dhuine ar bith nach bhfuil aithne agaibh ar Gaeilge Amháin, it's basically like grammar Nazis na Gaeil like in like grúpa amháin ar Facebook. Agus bhí like an méid sin acu go raibh siad ag amharc ar mo tattoo beag agus bhí like níl an Gaeilge ceart ar sin! Níl an fleiscín san áit ceart! Cén tense a bhfuil tú ag cur sin isteach? Ach bhí mé just chun úsáid an leithscéal a úsáideann achan uile duine, just like sin é mo chanúint, alright? Sin é sin an dóigh a d'fhoghlaimse an Ghaeilge agus is frith-Ghaelach thú má deireann tú nach bhfuil sé ceart go leor. I mean literally thiocfadh liomsa rá I do be speaking Gaelic agus beidh sé like tá sin and I'd be ah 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 canúint. Níl tú ag iarraidh bheith frith-Ghaelach an bhfuil agus bhí sé like bhuel tír macasamhail cinnte déarfainn go muintir Rann na Feirste b'fhéidir gur gurb é sin an dóigh a d'fhoghlaim siad é. Tá an baile do Seán Bán agus do Seosamh Ó Grianna ní féidir a rá Honestly, ba cheart do na lads sin an Leaving Cert a cheartú, although just theipeadh achan duine. Just ní bheadh ní bheadh seans ag aon duine an Ghaeilge a foghlaim choíche dá raibh na lads sin i gcanúint ar i gceannas ar an rud. Bhí ceann de mo chairde aréir tá a fhios agam níl a fhios agam an bhfuil emergency contacts ag duine ar bith ar phones acu? Bhfuil emergency contacts ar ar phones? Ba cheart duit an ICE, tá a fhios agat an ICE whatever. Chuir m'athair teachtaireacht istigh sa ghrúpa ceoil ar grúpa like WhatsApp because you know is cool teaghlach muid so tá grúpa WhatsApp ag an teaghlach you know. Ach chuir sé isteach contact uimhir m'athair agus dúirt sé Ice Mum agus bhí mé like sin an superhero is measa a chuala mé choíche i mo saol. But bhí orm mhíniú do 10 bomaite cad é bhí an ciall le ICE do mo mháthair. I was like no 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 éigeandála like dá raibh teaghlach ann but bhí siad like. But sure níl oighear ar bith againne sa teach, I don't know cén dóigh a bhfuil muid ábalta seo a dhéanamh. Agus dúirt mé no, I know nach bhfuil oighear againn. An bhfuil fhios agaibh cén fáth nach bhfuil oighear i dteachanna i nDún na nGall? An bhfuil fhios agaibh cén fáth? It's cos an bean a bhí an recipe aici fuair sí bás, so just níl fhios ag aon duine i nDún na nGall anois cén dóigh le oighear a dhéanamh. It's really, it's, tá sé, tá sé tromchúiseach like. So it's achan deoch really nice warm cans. Tá sé, oh, tá chomh chomh deas. Ach you know, tá muid ag iarraidh é a choinneáil glan, you know, tá is, oh wait, níl duine ar bith óg anseo, lads, gnéas, tá muid ag labhairt faoi gnéas. An raibh an raibh an t-ádh ag duine ar bith aréir, i phuball s'acu? Anois caithfidh tú bheith an-an-cúramach nuair atá tú ag caint faoin stuff seo because gnéas sa phuball, P-H-U-B-A-L, tá sé iontach difriúil ó gnéas sa phobal, P-H-O-B-A-I-L-L. Caithfidh tú bheith an-an-cúramach nach bhfuil tú like glacadh achan rud as like ar an bench or whatever. Dúirt tú go seo an rud a bhí tú ag iarraidh, seo an rud a bhí tú.